بسم الله الرحمن الرحيم. خوش برای برومت سلام و رحمت و برکت خدا تعالی لسر موا حمی مسلمانان اهل ایمانه بم. از دخوازم ایرو جوارا با آیت کی بالی بکشینم سر روشا مسلمانان او روشا کپازه فقیر بلنگاز پریشان کسی گودوز مسلمانان تدای دوی هر مسلمان کی لسر به مجال سری خو بهشین درد کی و هب مرض کی و هب به چما مسلمان دوی روشا قصا خراب دای چما مسلمان د قادا نابنتوی دا سیاستا دنیا دا د مسئله آبوری دا مسئله تکنیکی دا مسئله اخلاقی و جواکی دا چما مسلمان خودی باندوره کی خودی گوتنه کی نن و ناو دنگ مسلمان در نکبه هونجی دزانن کسی کو دوی ام مسلمان دما بس اسلامی تک کرنه بسا پوت پرستی دکن بسا پوت و شرکت کن لی مخابن جبر کو مسلمان جی قرآن دور نزانه کو مجوی وان هشی وان دلی وان روحی وان چوقا جی پوت پرستی داگرتی های جی تونه جبر کو های جی قرآن تونه کاور میرو با آیت که سوره برائت و آیت سوره توبه آیت 24 ام میزه بکن خدا تعالی به چه آوای بحثا اوی پوتو سنمی کو مشوره چه کری خدا تعالی بحثا چه بحثا وی دکن خدا تعالی دو سوره برائت و آیت 24 دا بحثا هشت پوتو سنمی مسلمان دکن حتی اب هشت پوتو سنمی کو خدا تعالی دو قرآن دا باز که دوی لجم و شیرین تر به حسکری تر به وشاقی هون لبند عذاب خدا تعالی به حتی عذاب خدا وره کسی وها فاسقه نه لایق ریا راست و درست نه لایق خو بگین هدف ارمانجه که قنجو باش ارمانجه که هدف که به شرف و برومت خدا تعالی دو سوره برات و آیت 24 دویج بسم الله الرحمن الرحیم قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن تردونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين آمين. خدا تعالى پیغمبر و رسول من جی انسان رب بجم ایر بابی و زاروکین و براین و إن كان آباؤكم بابي وأبناؤكم زاري وإخوانكم براين وأزواجكم أن بوي جنو ميري وعشيرتكم أقرباء وعشيرة وقوم عشيرة وأموال اقترفتموها أو مالك وابدسخ وخسيك أن بكدو كسبا وتجارة تخشون كسادها أو تجارة هند ترسن كساداوي أن بزرار بك مالك وحي چاندنی بزراعی بچی بو که کار بفروشن یعنی مال تجارتی که هنج ضرر او دترسن و مساکن تردونها او مالو خانی و برج و ساری که هنج رازین و کیف و جرتی ایر وان هر حیشتشتن احب الیکم من الله و رسولی وانا لجم جلباوه جخواده و جپیخنبر و جهاد فی سبیله و جهاد ریاوی دا شیرین تربه yani babi ve, zaruki ve, biray ve, jini ve, aşira ve, mali ve, ticaret ve, o khani ve, meskeni ve, haş, bazı haş putadıkı. Ervana, licem ve, jihwade, jipeykhamberi khwade, o cihada riya khwade da gava vana şirintir be, cem ve hazkiritir be, feterebbesu, hum intizari bikin, hum lebendi bin, hatta ye'ti Allahu bi emri, hatta khwade ta'ala, امری خوی عذاب جوار بینواره چه عذاب عاجل به چه عذاب معجله به و چه عقاب عاجل به جبرا شون وابه جبری خدا تعالی دوی گاوا هون مسلمانن و مالی و ملکی و برای و عشیره و پارتی و تجارت و خانه و جو مسکنی و گاوا جخوادی پیغمبر جخوادی یعنی کتاب خدا تعالی جی پیغمبر یعنی سنت رویا کو پیغمبر تا شویه او جهاد کو خدا تعالی پیشکشی وکي دوی هنجبو ظلم و زورداری کو جهاد بک گاوا افتشتانا جوان هر سی تشتا شیرینتر بل بابا خوشتر به حسکریتر به هول بندا امر عذاب خدا تعالی ببین ایرو او خدا دوی والله لا يهدي القوم الفاسقين بگمان خدا تعالی قوم فاسق
kesi aha fasık bim nayin ser nagin hedef oy nagin hidayeti. Deme Xwedê Teala burada dibêje eğer babê we, birayê we, xwengê we, eşîra we, jinê we, malê we, ticareta xaniyê we ji Xwedê pêxember şîrîntir bil bar dilê we û cihada riya we de ji we bawe şîrîntir bin wê şaxê ew însanana qewmê fasık in. Qewmê gunehkar in. Tu carî Xwedê Teala qewmekî wiha nagin hedef û armanca wê. Vêje hûn dizanî ku şima Müslüman bi tüm mijarekî de bi ser nakeve. Çünkü Xwedê Teala dibêje kesê ku diya wan, bavê wan, birê wan, eşreta wan, partiya wan, ticareta wan li cem man ji Xwedê pêxember şîrîntir be wê şaxê ew qewmekî fasık in. Qewmekî gunehkar in. Qewmekî ku em bê mal û milkê dunyayê girî pêşiya Xwedê Teala û pêxember û cihada riya wê da. Ew însanana Xwedê Teala tu carî wan nagin armanca wan, nagin hedef wan. Ew qa partî rêxistin cemaet û civadê İslamî çê dibin, bi navê İslamî çê din. Çima bi ser nakevin? Çünkü van emri Xwedê Teala, van her heş putana di serê me da, di meclûyê me da, di rêhê me da bi cibiye dê her Müslümanî da. Wala dedê xanî me yê ticareta me yê dikanê me hene em nikare dêke berdestê mesela zulm û zordarî. Êdin mesela em bê ziraetê wê hê malê wî, milkê wî, zevî û arazî û çandinî û ziraeta wê. Wer hasilê kelam êm herkesî ji me re rêyekî meşxwara danî. Halbuki tev Xwedê Teala bana wek put hesab dike. Van kesê ku ji van tişta hesab bike Xwedê Teala wan nagin hedef wê. Loma îro Müslüman xwe nagin hedefekî. Loma îro Müslüman em bivê çeperê wan yek nene, rêzê wan yek nene, em bê dîn her tu tiştekî da mîne hev nafikirin. Sedemî ew ku me Xwedê û pêxember ji ortê kirî. Xwedê yani Qur'an, me Xwedê Teala nedîtî. Me carekê Qur'an ji ortê kirî. Kesekî li gora Qur'anê nafikire. Kesekî ne Xwedê, ne pêxember, ne dînê gora Xwedê naz nake, yani li gora Qur'anê naz nake. Her wisa icraata pêxember ji Qur'an e, me icraata pêxember, sünneta pêxember hiştî, em li du hadîsê sahih jî ne, em li du hadîsê zayıf ketine. Te fêm kir loma Xwedê Teala aqwasa rezîlî, perîşanî, em bivêjin ser neserkeftin, serberjirî girî para Müslümana. Divê Müslüman li xwe bar qile, dînê xwe, xwedayê xwe, dijminê xwe, hemû her tiştê xwe li gora Qur'anê naz bike ku Müslüman bizanibe Müslüman çi xwe putperestin. Heta mirov Qur'anê nexwîne hîn nebe, mirov nizane, mirov müşrik e, mirov münafık e, mirov mümin e, mirov Müslüman e, mirov putperest e, mirov nizane. Qur'an işte radî tu çi ye? Lewre Xweda dibêje fîhî zikrûkum di Qur'anê da behsa we tê kirinê. Geba em vê ayeta hanîne xwe bixwîne em zanî ku ha wela demek heqeta rastin. Serê me meclûme tije putperestî heye. Loma Xwedê Teala tu carî em bivê serkeftinê nake para me her tim derva binyameyim.